Nairobi, Masakũ, Kajiado, Meru, Embu na mawĩthyũlũlũko, 101.4 nĩ ma Mwingĩ na Tana River 106.5, ethukĩĩsya maitũ ma kaunti ya Kitui na mawĩthyũlũlũko mayo. www.mbaitufm.co.ke. Twĩthukĩĩsye wĩ Kenya na nthĩ sya nza live, live mũtandaonĩ witũ wa website ya www.mbaitufm.co.ke. Tũ follow nthĩnĩ wa page ya Mbaitu FM, the radio station. Vau nĩvo twambaa ũmakĩla register ya athũkũmi, tũkamanya wĩ ngalĩko syĩva wĩthũkũmĩla vaa, nĩwalika wĩanĩ, tĩkalikya athũkũmi onthe vaa tũthũkũmaa ĩmwe nginya mwendo wa saa 7. Twitter, Instagram, kũu kw'onthe nĩ Mbaitu FM. 22925 namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ kana SMS. Ndamya wĩ ngalĩko syĩva, mĩtambo yũkĩte ata? Nĩwalika wĩanĩ yu saa 4:18, ĩsaa ya mbee nĩ ya ũmanya ala twĩ ĩmwe wĩanĩ, ala twalika wĩanĩ. Tũtambũĩte wĩa witũ kwĩtũma, kwĩtũma nũndũ vai ũndũ ũngĩ vethĩwa. Nĩnakwĩie mbesa nosyo sietaa kĩvathũkany'o thayũnĩ wa mũndũ. Mbesa nosyo itumaa mũndũ asenzya mĩkalĩle, nosyo itumaa wĩkala maisha maseo. Nosyo itumaa ũmantha malĩ, nũndũ mbesa nĩsyo kĩla kĩndũ. Mbesa nĩ nzeo, nĩsyo tũmanthaa. Karibu sana mwĩthukĩĩsye nthĩnĩ wa kĩlungu. Ndavya wĩthũkũmĩla va mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, wĩendeea ũthũkũma nesa. Twamba mark register Facebook nĩ ya Mbaitu FM, the radio station. Athũkũmi nĩ meana ala twĩ nthĩnĩ wa kĩlungu. Atũkwatĩlĩle tũsinde. Kĩlungu nĩtwathimĩthya nake Wilberforce Musyoka. Wathi wĩtawa Kyondonĩ. Atũkwatĩlĩle tũsinde. Tũyaĩle nũkĩa. Atũkwatĩlĩle tũsinde. Kativui, nĩndĩ kyakama.